Bonjour chers étudiants. Donc, dans cette vidéo, nous allons continuer le chapitre qui traite la concurrence pure et parfaite, la typologie des marchés. Dans la vidéo précédente, on s'est arrêté dans la partie, dans le dernier exercice. Voilà, on a fait la correction de cet exercice-là qui traite le marché en situation de concurrence pure et parfaite. C'est un cas classique, c'est un cas normal. Et avant ça, on a fait un rappel de cours sur la concurrence pure et parfaite. Et on a vu aussi les conséquences de la concurrence pure et parfaite, les hypothèses et quelques définitions, bien sûr. Donc aujourd'hui, nous allons traiter la concurrence pure et parfaite en introduisant l'horizon temporel, c'est-à-dire en s'intéressant au court terme et au long terme. Donc, comme vous le savez, la condition de maximisation du profit, on a vu la séance dernière ça, c'est prix est égal au coût marginal. Donc, sur la base des hypothèses de la concurrence pure et parfaite, parmi les hypothèses, on trouve une hypothèse qui stipule que il n'y a pas de barrière à l'entrée. Voilà, il n'y a pas de barrière à l'entrée. Libre entrée et sortie des entreprises. Donc, supposons dans une situation où, dans un marché caractérisé par la concurrence pure et parfaite, les entreprises opérant dans ce marché réalisent un profit. D'accord? Donc, les entreprises qui sont externes à ce marché vont entendre que dans ce marché, il y a un profit. Donc, qu'est-ce qu'ils vont essayer de faire? Ils vont essayer d'introduire ce marché. Ils vont essayer d'accéder à ce marché. Donc, si plusieurs entreprises ont accédé au marché, qu'est-ce qui va se passer? L'offre va dépasser la demande. Auparavant, dans ce marché-là, on avait une situation d'équilibre, c'est-à-dire l'offre égalise la demande. Mais avec l'introduction de plusieurs autres entreprises dans ce marché, donc la production va augmenter et l'offre va augmenter, ce qui va donner une situation de déséquilibre, c'est-à-dire l'offre va être supérieure à la demande. Qu'est-ce qui va se passer? Automatiquement, une baisse des prix. On a une situation فيها l'offre كبر من la demande. Donc, باش هاد les entreprises de بيع خص البري يهبط. البري يهبط. Automatiquement, qu'est-ce qui va se passer? Le profit va baisser. On sait très bien que le profit égale aux recettes totales moins coût total et la recette totale est égale au prix fois la quantité. Donc il a rabat le prix, rabat le profit. Donc le profit va continuer à baisser, il va baisser progressivement jusqu'à 0. Jusqu'il va atteindre le point 0. D'accord? Donc dans ce cas-là, on va voir ça dans une illustration graphique. Voilà. Donc le prix va baisser jusqu'à atteindre ce point-là. Ce point-là fait référence au seuil de rentabilité. Donc, dans le long terme, dans un marché caractérisé par la concurrence pure et parfaite, dans le long terme, on parle du seuil de rentabilité. Qu'est-ce que c'est que le seuil de rentabilité? C'est la situation dans laquelle l'entreprise ne réalise ni perte ni profit. C'est-à-dire l'ensemble des recettes de l'entreprise n'arrive qu'à compenser l'ensemble des charges de l'entreprise. داكشي اللي دخلت l'entreprise كتقدر تخلص به غير لي كو ديالها لي شارج اللي عليها وما كيبقى والو. دونك في لو مارشي سي بي بي ملي نهضروا على لو كور تيرم سي لي بارامتر اللي شفنا في لا ديرنيير سيونس سي لي بارامتر سامبل prix égale coût marginal c'est la situation qui maximise le profit ديال producteur. Mais ملي كنهضروا في le long terme on parle de la rentabilité. D'accord? Donc, qui dit long terme dit rentabilité. Et qui dit rentabilité dit seuil de rentabilité et dit prix est égal minimum du coût moyen est égal au coût marginal. Donc, pour comprendre
cette explication, nous allons faire un exercice. Nous avons ici deux fonctions. Une fonction de demande, et la fonction d'offre du marché. Donc, les données qui on doit faire attention aux informations. Parfois, on a des fonctions de demande et d'offre inverses, c'est-à-dire le prix est égal, le prix qui est en fonction de la quantité demandée ou la offerte. Il faut faire attention aussi à la fonction d'offre. Parfois, on a la fonction d'offre individuelle d'une entreprise. Et qui le marché, le marché, c'est multiplié à le nombre d'entreprises opérantes dans le marché. Donc, première question, déterminer l'équilibre du marché. On sait bien qu'à l'équilibre, l'offre est égale à la demande. Et là, on dit les fonctions. Donc, j'égalise la fonction de la demande à la fonction d'offre. Ou là, on dit inconnu, le prix. Le prix est égal à 70. Je remplace le prix d'équilibre, dans l'une des fonctions. Voilà. Par exemple, la tatna 650. Donc, nous allons déterminer l'équilibre du marché. Alors, le prix d'équilibre ou la quantité d'équilibre. D'accord? Donc, le prix d'équilibre du marché est de 70. La quantité d'équilibre du marché est de 65. Deuxième question. Le marché est composé de 50 entreprises ayant les mêmes fonctions du coût, c'est-à-dire le coût total. Le coût total est 5 carré plus 10 cubes plus 50. La question posée, déterminer l'équilibre de l'entreprise en courte période. D'accord? قالوا لي جبد l'équilibre de l'entreprise في courte période. شفنا هادشي في التمارين اللي فاتوا. اول حاجه بعدا نقول ان البري ديال المارشي هو البري de l'entreprise. علاش؟ قلنا ان l'entreprise un marché caractérisé par la concurrence pure et parfaite. L'entreprise est qualifiée par price taker, c'est-à-dire preneuse de prix. تدخل السوق تاخذ le prix ديال المارشي وتتخدم به. D'accord? Donc dans le court terme, la réponse, شنو كنديرو؟ كنديرو prix est égal coût marginal. قلنا باش نحددو l'équilibre ديال l'entreprise في courte période. شنو كندير prix est égal coût marginal. عندي البري ديجا حسبته هو 70. الكو مارجينال غنمشي نحسب الكو مارجينال نتلاقى من الكو توتال اللي هو الديريفي ديال الكو توتال. يعطيني هتهبطات جوج تجيني دي كو بلس ديريفي ديال هادي 10 وهادي 0. بقات ليا دي كو بلس 10 ها هي. دونك دي كو est égal à 60. لا كونتيتي هي 6. واخا هادي هي لا كونتيتي d'équilibre de l'entreprise en courte période. البري هو 70 بيان سور. لو بروفي باش نحسب البروفي كندير الغوسيت توتال ناقص كو توتال. فوالا غوسيت توتال بيان سور هي كونتيتي فوا لو بري هي 6 فوا 70 تعطيك 420 ناقص الكو توتال. غير هنا في لو كو توتال كنحسب البروفي ديال لونتربريز ريبريزونطاتيف ديال اون سول انتربريز، سيتادير غنعوض بلا كونتيتي 6 اللي عاد حسبت دابا ماشي لا كونتيتي اللي قبل 650. نردو البال غتجيني 420 moins 290 هي 130. Donc l'équilibre de l'entreprise في courte période, prix est égal à 70, la quantité est égale à 6 ou le profit est égal à 130. Troisième question. Déterminer l'équilibre du marché et celui de l'entreprise en longue période. هذا هو l'objectif ديال الدرس ديالنا ديال اليوم هو longue période. بالنسبة لإكسرسيس 1 و 2 ديجا شفنا هادشي. دونك قالوا ليا longue période شنو تيخصني ندير؟ تيخصني ندير أنني on sait que dans le long terme le prix correspond au seuil de rentabilité. Ou le seuil de rentabilité هو prix est égal au minimum du coût moyen. ونخدم بوحدة من الطرق اللي شفناها في الكالكول ديال لو سوي دو رونطابيليتي في لا ديرنيير سيونس ونجبد لي بارامتر ديالي. هنا خدمنا بميثود وحدة ما عاودناهمش بجوج فيكو ديجا شفناهم. دونك لو سوي دو رونطابيليتي كو مارجينال ايت ايغال كو موين. كو مارجينال ديجا عندي، كو موين نقدر نحسبو هادشي ديجا شفناها قبل. كو موين ما هو الا الكو توتال على كو.
غتجيني هاد لا فونكسيون على كو وغنختازل غتبقى ليا هادي 5 كو موان 10 موان 50 سور كو. غنكمل الحساب ديالي غنلقى كو كاري ايكال 10 دونك كو est égal 3,16 اولا الى ارونديت غتعطيني 3. دونك لا كونتيتي برودويت في لو لون تيرم هي 3. بالنسبة للبري باش نجبد لو بري غندير بي ايت ايكال كومارجينال. كومارجينال بيان سور هو هدا نعوض فيه ديك لا كونتيتي اللي عاد لقيت غتجيني بي ايت ايكال 40. شنو طرا للبري لا لاحظتوه؟ on remarque que كاينه une baisse ديال لو بري. لو بري في لو كور تيرم كان هو 70، لو بري في لو لون تيرم لقيناه هو 40. داكور. دونك كيما هنا انطلاقا من الشرح اللي شرحنا في الاول هادشي فيريفيناه. في لو لون تيرم شنو قلنا؟ غتجي دير ان كومونتير بيان سور que في le long terme d'autres entreprises accèdent au marché, ce qui donne que l'offre dépasse la demande et il y a une situation de déséquilibre اللي كيعطينا بنفسو ان لو بري كينقص، اللي كيعطينا بنفسو ان لو بروفي كينقص. دونك ملي تمشيو تحسبوا البروفي عاوتاني بهاد لو بري جديد بيان سور غادي ينقص على 130، ما يخرج لكمش 130. دونك في troisième question نجي ندير واحد لي كومونتير ونحاول نشرح فيه هاد لانتروداكسيون دو نوفيل انتربريز دون لو مارشي، المشاكل اللي اداو ليهم. باش غنحسب هادشي غنستعمل لا فورمول ديال لو سوي دو رونطابيليتي. هنا كنكونو درسنا لو مارشي ديال لا كونكورونس بيغ بارفيت من كاع لي فولي ديالو، شفنا في الكا كلاسيك وشفناه في الكا ديال لوريزون طومبوريل. كاين دوطخ اكزرسيس في لا سيري 2 نبارطاجي معكم لا سيري 2 ها هي. دونك essayez de faire هاد لي زيكزارسيس هادو، و لا فيديو بروشين ان شاء الله اللي غنحط هاد الايامات نيت غتكون على المونوبول. غندرسو حتى المونوبول غيتقسم على 3 ديال لي فولي حتى هو مونوبول كلاسيك، مونوبول في لو كور تيرم و في لو لون تيرم، و المونوبول افيك ديسكريميناسيون اي سون ديسكريميناسيون دي بري. كوم سا غنكونو سالينا لو بروغرام ديال لا ميكرو ايكونومي بالنسبه ل اس 2. اي بون كوراج.